Silikalĩ nene na ĩla ya kaũnti ya Ilovi nĩsyakũlw'a kũka vamwe na kũtetheesya ene nthĩ ala makũnĩkie nĩ mbanga ya kĩkw'ũ, vala ene nthĩ manaaisye mathayũ ũndũ ũmwe na malĩ ya lato mũnene. Ũũ nĩ ũkũlyo kuma kwĩ Seneta Mwolote na kyama kya ODM kaũntinĩ ĩsu ya Ilovi, Mwandu Amida Kibwana, kavindanĩ kala watongoesya ndongoi ingĩ kaũntinĩ ĩsu nthĩnĩ wa kĩkalo na mwaitũ kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Kamukunji. Mwaka Mweũ nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ĩtina wa mbua mbingĩ ĩla ĩnakũsĩiwe kaũntinĩ ya Ilovi matukũ 6 mweinĩ ũũ wa katatũ kũtia wasyo wa malĩ ya lato mũnene ũndũ ũmwe na ene nthĩ mbee wa 24 kũĩkĩĩthw'a kũtiwa nĩ thayũ. Yu ũkũlyo nĩwaumw'a kũla kwĩ silikalĩ nene ũndũ ũmwe na ĩla ya kaũnti Ilovi kũkwatana kũtetheesya ala manakũnĩkie na mbanga ĩsu. Maineena na andĩki ma maũvoo, maseneta Olote Mwandu, Amida Kibwana na Tabitha Mutinda nĩmakũlya silikalĩ ya kaũnti Ilovi kũvingũa nzĩa sya kĩw'ũ ila ilindĩtwe nĩ kĩko, na vala matongoesya ĩseso ya kũmanenga lĩu amwe ma ene nthĩ ala manakũnĩkie na mbanga ĩsu. Washa leo sio kuweza tu kutoa chakula kwa wale Waislamu, lakini pia kwa wale wamepata matatizo na mambo ya maji juzi. Kumekuwa na shida kidogo, na tumekuwa na watu kutoka kijiji cha Mbio, kijiji ya Kinyago, na nyumba zao zimekwenda na maji. Kwa hivyo dhamira ya leo pia ilikuwa kuweza kuwasaidia hao wameathirika na mambo ya mvua. Nairobi County inafaa iwajibike kuweza kutengeza hizi drainage na vitu vingi ili hii Nairobi iweze kusalimika. Tumepata shida sana na watu wengi wamekwenda na maji na nyumba zao zimekwenda kwa hii shida ya nini, ya mafuriko. Na tunahimiza county government ikiongozwa na Mheshimiwa Gavana aweze kutoa vijana wake, aweze kutoa timu zake zote ziweze kufungua zile drainages. Na tumetembea pia, tumeona ya kwamba uchafu mwingi umeweza kukusanyika kwa pamoja, waweze kuonyesha pia ishara ya kuwa hiyo uchafu yote inatolewa, kwa sababu jimbo ambalo ni safi pia zinaimarisha biashara za wananchi na familia pia zinakuwa na environment ambayo ni conducive. Kavindanĩ kau, ene nthĩ nĩmakũlw'a kwĩkala vaasa na mbũsĩ ila syĩ na kĩw'ũ kingĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũsiĩĩa mĩisyo mbeange. Kĩĩ nĩ ĩtina wa ũsĩ wa Athi kĩaonĩ kĩla kĩvakanĩtye kaũndinĩ ya Masakũ na kaũndi ya Ilovi kusũwa nĩ kĩw'ũ. Ninawaambia mahali mtu wako, kama uko Nairobi, ukae Nairobi. Na uanze kutengeneza mahali utalala huko. Juu hakuna kwa kulala. Hii barabara utaipita ikifika masaa ingine. Inakifikanga inajaa, tunafungua barabara, tunakosa kwa kupita. Na hii maji ni mingi sana, hii si ya kurisk. Cha muhimu wenye wanasafiri, tujihadhari kwa usafiri wetu. Kama bridge imefunga, ukiwa side ya Nairobi na unafaa ukuje Joska, ni afadhali tu, afadhali uende hasara, lakini ulale tu mahali safe, ukomboe nyumba tu, ulale tu, ukuje huku maji ikipungua. Imefunika nini pale, malori na tinga pale. So we ukikuta hii mto imefurika, we fanya kurudi uende ulale mahali ulikuwa. Mĩsyĩ ya ala manatiwe nĩ mathayũ moo ĩtina wa kũkua nĩ kĩw'ũ isionĩ kĩvathũkany'o kaũndinĩ ya Ilovi nĩyĩendee na kũvika nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya City kũtambũa endwa moo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Mwaka Mweũ.